Awaknyan. Ha, punca phon awaknyan bak Nur Dong. Punca lahé Wahdatul Wujud bak lôn peujeuet donya nyoe dari Nur Muhammad, Nur Muhammad lôn peujeuet daripada Nur lôn. Nur lôn nyoe meunyoe kon juzu Allah, meunyoe kon Nur Muhammad, Nur Allah meunyoe kon geupeujeuet daripada juzu Allah, nyoe sama dengan peuneujeuet Allah hana, bui kheun awaknyan hana bahan. Geupeujeuet daripada bahan. Jiôh that ngon pikeran teumeunyoe geupeujeuet hana bahan. Berarti Nur Muhammad nyan geupeujeuet daripada Nur Allah. Maka zat peue nyang na zat bersatu lam zat Allah. Ha. Bersatu sabab donya nyoe bersatu lam Nur Muhammad. Nur Muhammad bersatu keudeh lam zat Allah. Maka peue nyang neukalon nyan Allah jih Allah, anu Allah. Teuma penampakan sagai peuneuk nyang hakikat kan. Droe keu mandum Allah. Nyang keu Wahdatul Wujud, berarti Wahdatul Wujud, ha, saboh zat dikeue awaknyan. Ha, saboh zat nyang mandum. Sifat nyang keudua nyang wajéb bak Allah qidam. Nyoe jaweueb Ustaz Kasim. Ha, Ustaz Kasim ka peue? Peugah Allah qidam. Hana awai bagi Allah. Watèe neumeudoa, awwalun wa akhirun. Wa zahirun wa batinun. Awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Daripada Ustaz Kasim roji. Inoe lali. Wal awwalu wal akhiru. Allah nyang awai nyang akhé. Peue peugah awai Allah? Dan nyan ka peugah Allah nyang awai. Droe-droe ka hana teupeue-peue. Peue tauhid. Berarti hana muphom tauhid nyoe Aceh. Allah hana awai hana akhé, tapi Allah awai akhé takheun. Ubah Ustaz Kasim. Pat jaweueb ya. Sifeut nyang keudua, wajéb Allah Taala qidam. Makna qidam hana awai bagi nyan Allah. Nyan hana awai, hana awaliyah bagi nyan Allah. Gimana pada tajaweueb? Jaweueb na jaweueb. Kalau dalam. Ha. Memang jaweueb payah, Ibrahim Bajuri nyang jaweueb persoalan Ustaz Kasim. Nyoe dah nyoe dia jaweueb lom. Hayo ya. Ha? Geuhon dah. Al muradu bil awaliyati hunal ibtida'. Meukeusud dua awai permulaan. Jadi makna qidam hana permulaan bagi nyan Allah. Sebagaimana dianya ibtida' itu adalah salah saboh daripada pemakaian kata-kata awaliyah. Jadi awal itu na geupakai kepada dua, yang pertama awal itu ibtida'. Soe awai jak kan, soe mulai. Soe mulai jak. Dan yang kedua daripada makna awaliyah, awal, bahwa dia pakai awal dan meukeusud daripada sabaq alal asya. Awai makna jih hana idahului lé gob. Nyan keuh awai. Hana geulam masa pokok jih hana idahului lé sesuatu. Hana idahului lé hana, sabaqu ala sya'. Na makna awai sabaqu ala sya'. Wa min hadzal makna ismuhu Allah al-awwal. Nyoe makna ja adam sabaqu nyoe nyang geupakai kata-kata awal untuk nama Allah, awwalu wal akhiru. Nyoe salah geumuphom, ka murtad. Iban? Hana geuikheun meunan salah geumuphom kalimat nyan, awak murtad. Hana. Hana geutu'oh muphom awai peue awai meunan jih. Ka hana Allah nyang awai lah. Ha. Hai Allah awai ngon geutanyoe. Tapi hana geutikek gobnyan nyang bahwa Allah na idahului lé laén, ya. Mawai. Hantu. Maka makna keadaan Allah Taala kadim, bahwa sungguh Allah Taala hana permulaan bagi wujud Allah Taala. Dengan menyalahi sidét, meunan contoh, maka na sidét, bagi nyan sidét itu na permulaan, yaitu geuciptakan nutfah ilée. Nutfah allati, nyang bak nutfah nyan geupeugah sidét tu. Dan khilaf oleh khilaf mereka, khilaflah pendapat, ukhtulifa, dikhilaf orang kan tentang bu arti kadim dan bu arti azali, peue saboh makna ataupun beda makna. Adakah kadim dan azali dengan makna satu atau beda yang berlain? Ha, kadim azali peue saban makna peue hana? Kadim nyang keu la awwala lah, azali pih la awwala lah. Nyang mana-mana? Bukan. Faman qala bil awwali, bayan na khilaf, na nyang peugah saban, na nyang peugah hana saban. Maka bermula siman yang berkata ya siman dengan yang pertama, yang pertama kon yang pertama awwala bunoe idéh, itu dengan yang pertama daripada yang kedua tanyoe, itu bimakna wahid. Awalnya awal makna wahid. Ureuëng yang berpendapat kadim dan azali saboh makna. Geutareh akan kadim dan azali dengan kheun nyan gobnyan sesuatu aju nyang hana awai bagi nyan sesuatu. Ataupun tafsir ma dengan syai'. Artinya, bermula kadim dan azali itu sesuatu alladzi yang hana permulaan bagi nyan sesuatu. Kadim pih sesuatu yang hana permulaan, ha? Azali pih sesuatu yang hana permulaan. Sesuatu nyan mencakupi zat Allah dan seluruh sifatnya Allah. Ya. Jadi sifat pih takheun kadim, jeuet takheun kadim, sifat jeuet takheun azali. Zat Allah pih jeuet kadim, zat Allah pih jeuet takheun azali. Sabab syai' nyan roh zat, roh sifat. Ureuëng yang berpendapat dengan kedua, man qala bisani, yaitu mukhtalifan, beda kadim dan azali. Gobnyan geutareh kadim dengan kheun gobnyan maujudun, sesuatu yang maujud, yang hana awai bagi nyan yang maujud. Dan geutareh alladzi dengan sesuatu yang hana awai bagi nyan sesuatu. Arti maujud yang hana permulaan yang lain dan maujud dan sesuatu yang hana permulaan yang lain, nyoe sesuatu leubeh umum. Sesuatu nyan baik na ianya itu yang sifat wujudi ataupun zat yang maujud ataupun yang kon maujudi lagée sifat hal ataupun sifat hal. Sifat hal ataupun sifat lain. I'tibar dan murid i'tibari ya. Ha, kon maujudi. Oh, itu hari. Fahuwa minal kadim. Maka bermula dianya azali leubeh luwah makna daripada kadim. Meunyoe makna azali, boh na, boh hana, sesuatu wujud, sesuatu nyan maujud, yaitu deuh takalon, makna maujud deuh takalon watée geubuka hijab. Meunyoe hana maujud, ata hana mungkin takalon watée geubuka hijab, tapi ata nyan na. Ha. Ha, na pura kheun, nyan kheun hal. Keadaan. Keadaan kan deuh. Keadaan sideh dipeugah haba, keadaan sideh idong, keadaan nyoe, keadaan Allah kuasa, keadaan Allah. Tapi sama tak tuoh. Nyoe geubuka hijab, sama sifat wujudi tu. Ha, watée geubuka hijab, lagée geubuka zat Allah, geubuka sifat Allah. Jadi, meunyoe azali leubeh luwah makna daripada kadim. Sabab kadim khusus yang maujud mantong, sedangkan azali jeuet yang hana maujud. Maka meusapat keduanya kadim bak zat dan azali, bak zat Allah Taala dan bak sifat Allah Taala yang wujudi. Peue makna meusapat? Jeuet tapakai mandua. Zat Allah jeuet takheun zat kadim. Sifat Allah, sifat wujudi Allah, lagée sama basa jeuet takheun sifat kadim dan jeuet takheun azali. Maka takheun bagi zat Allah Taala azali dan bagi kudrah Allah Taala azali. Sebagaimana jeuet takheun kadim. Teucontoh. Wa yanfaridul azali. Dan infirad, maknanya terasinglah azali bak sifat awal mantong. Jadi, meunyoe bak sifat awal, nyan hana jeuet taboh kadim. Peue taboh nan dah azali. Dan contoh lagée keadaan Allah Taala qadir. Di ateueh pendapat ala qauli biha. Ateueh pendapat nyang na sifat hal, yaitu pendapat Asy'ari, Maturidi ya. Asy'ari ya. Nyang na sifat hal, Asy'ari beutôi sifat hal, nyang na beutôi hal nafsi ya. Asy'ari nyang na beutôi hal nafsi, wujud lah. Wujud kon sifat, kon hana wujud Allah, kon sifat keu nyan. Wujud dari zat Asy'ari. Zat Allah keu wujud. Jadi khilaf Asy'ari ngon Maturidi kon khilaf ubé buet. Khilaf bak bunan-bunan mantong. Maturidi wujud sifeut bunan. Meunyoe Asy'ari kon sifeut wujud, sabab zat, diri zat nyan keuh wujud. Wujud zat keuh diri zat, zat nyan keuh wujud. In wujud, diri wujud nyan keuh zat. Diri zat nyan keuh wujud. Nyan zat. Nah, hana teuka sifeut, teuka sifeut. Wujud Allah keuh zat Allah arti. Na Allah, na nyan kon sifeut. Lagèe na nyoe, nyoe, na nyoe peue sifeut man. Nyan ada arti Maturidi. Meunyoe watèe, meunyoe di Asy'ari, watèe takheun nyang wajéb pada Allah Taala, nyang Allah Taala ka na wujud. Watèe takheun nyang wajéb pada Allah Taala, arti pada zat Allah Taala kan? Jadi pada wujud Allah Taala, hana payah peugah wujud lé. Maka gobnyan hana geupilih wujud phon. Watèe kheun nyang wajéb, nyang lazem bak tanyoe pada wujud Allah Taala, itu wujud hana. Peugah wujud jih. Ketika wujud Allah Taala. Tapi meunyoe Maturidi geukheun, nyang wajéb pada zat Allah Taala pertama wujud. Sabab wujud ngon zat lah laén gobnyan. Maka Asy'ari hana geubileueng wujud, kiban hana geubileueng. Nyang wajéb pada wujud Allah Taala, bak makna zat pada wujud Allah Taala. Itu kadim pun, kidam. Wujud pakon hana geubileueng. Hai sik bak zat Allah Taala, bak wujud Allah Taala, keupeue bileueng nyan, ka tadoi. Kan, oh, kan? Nyang wajéb bak zat Allah Taala bersifeut deungon wujud. Nyan soe kheun? Maturidi. Ha. Di Asy'ari, nyang wajéb pada zat Allah Taala, yaitu bak wujud Allah Taala nyan, sabab zat in wujud, wujud in zat, maknanya. Pada zat Allah Taala nyan, pada wujud Allah Taala nyan adalah qidam. Ha, peue ka hana geupilih wujud, ya? Ka kheun wajéb pada wujud. Itu dia, meunyoe bak wujud, wujud nyan in zat, itu wahdatul wujud. Wah, nah. Itu wahdatul wujud. Kalau laén lah wahdatul wujud, kalau laén lah. Yang didasarkan geucok pada wahdatul wujud, di ketika nyan wujud nyan bukan sifat, tapi wujud nyan adalah merupakan in zat. Nyan itu mengkumpul kepada wahdatul wujud. Kan. Hana wahdatul wujud. Wahdatul wujud laén keudroe. Ha. Wahdatul wujud, nyoe makhluk nyoe mandum meusaho wujud, lam wujud Allah Taala. Allah Taala, toh Allah Taala. Nyoe keu meusaho wujud nyoe, meusaho makhluk nyang keu Allah Taala. Nyan makna wahdatul wujud. Dasar daripada meureukeun wujud nyoe kan merupakan sifat, merupakan daripada in zat. Kon, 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 kon nyan. Kon. Nyoe nyang dasar kita awak nyan dalil ya, ya. Dalil nyang dalil lewat nyan. Jadi ada dalil daripada Asy'ari sendiri yang menyatakan yang bahawa wujud itu adalah merupakan daripada in zat. Bukon wahdatul wujud, berarti wahdatul wujud makna jih diri zat. Wahdatul wujud bersatu zat, justru nyan nyang mustahil that. Pane mungkin zat lôn, zat droeneuh saboh. Wujud arti jih zat. Meunyoe wahdatul wujud, wahdatul zat berarti. Jadi zat kita saboh mandum. Ka hana mungkin. Zat nyoe ngon zat nyoe saboh. Hana nyan. Hana tasawur mulai bacut. Nyoe dalil awak nyan, hinan punca phon ya ke? Ke hinan, ke hinan punca awak nyan. Ha, punca phon awak nyan bak Nur Long. Punca lahé wahdatul wujud bak lôn peujeuet donya nyoe dari Nur Muhammad. Nur Muhammad lôn peujeuet daripada nur lôn. Nur lôn nyoe meunyoe kon juzuk Allah, meunyoe kon Nur Muhammad, nur Allah meunyoe kon geupeujeuet daripada juzuk Allah, nyoe sama dengan peuneujeuet Allah hana, bui kheun hana bahan. Geupeujeuet daripada bahan. Jiôh that ngon pikeran teumeunyoe geupeujeuet hana bahan. Berarti Nur Muhammad nyan geupeujeuet daripada nur Allah. Maka zat peue nyang na zat nyoe bersatu lam zat Allah. Ha. Bersatu sabab donya nyoe bersatu lam Nur Muhammad. Nur Muhammad bersatu keudeh lam zat Allah. Maka peue nyang neukalon nyan Allah jih Allah, anu Allah. Teuma penampakan sagai peuneuk nyang hakikat kan. Droe keu mandum Allah. Nyang keu wahdatul wujud, berarti wahdatul wujud. Ha, saboh zat dikeu awak nyan. Ha, saboh zat nyoe mandum. Awak nyan. Ha, punca phon awak nyan bak Nur Long. Punca lahé wahdatul wujud bak lôn peujeuet donya nyoe dari Nur Muhammad. Nur Muhammad lôn peujeuet daripada nur lôn. Nur lôn nyoe meunyoe kon juzuk Allah, meunyoe kon Nur Muhammad, nur Allah meunyoe kon geupeujeuet daripada juzuk Allah, nyoe sama dengan peuneujeuet Allah hana, bui kheun hana bahan. Geupeujeuet daripada bahan. Jiôh that ngon pikeran teumeunyoe geupeujeuet hana bahan. Berarti Nur Muhammad nyan geupeujeuet daripada Nur Allah. Maka zat peue nyang na nyoe bersatu lam zat Allah. Ha. Bersatu sabab donya nyoe bersatu lam Nur Muhammad. Nur Muhammad bersatu keudeh lam zat Allah. Maka peue nyang neukalon nyan Allah jih, Allah mandum Allah. Teuma penampakan sagai peuneuk nyan. Nyang hakikat kan droe mandum Allah. Nyang keu wahdatul wujud, berarti wahdatul wujud. Ha, saboh zat dikeue awaknyan. Ha, saboh zat nyoe mandum. Lahé? Lahé dari Tuhan mandum. Ha. Nyan sumber wahdatul wujud. Makna wahdatul wujud. Ha? Wahdatul wujud bersatu zat. Wujud zat saboh ju. Cuman pemahaman daripada wahdatul wujud yang dibangun oleh Al-Hallaj. Hana Al-Hallaj wahdatul wujud. Siapa Al-Hallaj wahdatul wujud? Nyang ureueng paham mantong wahdatul wujud Al-Hallaj. Sabab dari haba, dari haba gobnyan. Jadi pemahaman nyan jipeupoh ngon haba aulia-aulia. Walaupun aulia hana deuh laén, meunyoe hana padok ngon peudeh trieng ka deuh kungieng Allah Taala. Allah Taala Musa geupeugah. Meuhan padok ngon tukoh u ka deuh ku-eu Allah Taala. Allah Taala tupée nyan. Padahai nyan geumeukeusut lé ahli irfan, peudeh trieng nyan reum-reum donya nyoe. Meunyoe hana reum-reum donya nyoe, meusangkot até keunoe, meusangkot, kana makrifah total ngon Allah, bainahu wa bainallah nyoe. Hana taksir bak ata laén, hana peugah bak laén. Nyan, meunan cit kukoh u, nyang keu reum-reum, reum-reum nyoe, nyoe. Ha. Jadi, lam arti sinan, icok makna lahé lewat nyan, iboh ju Allah tupée, Allah musang. Salah muphom. Kheun Hallaj, Subhani, macam-macam kheun. Wa ma fi pu, hana dalam ibabah lôn kecuali Allah. Hana lam jubah lôn kecuali Allah. Pikir lé ureueng lam jubah gobnyan bajée. Padahai nyan keuh dali. Hana lam alam nyoe kecuali Allah. Peue makna jih? Hana taksir apa-apa alam nyoe kecuali nyang taksir hakikat dalam nyoe keu dali na Tuhan mantong. Nyan makna jih? Kon watée takalon alam, takalon Tuhan, alam nyan Tuhan, kon. Alam nyan menunjuki kepada na Tuhan. Nyan hakikat makna jih. Alam nyan peunujik Tuhan. Peunujik Tuhan teumasok droe-droe teuh jeuet keu dalil nyang menunjuki kepada Tuhan laén sapeue tan faedah bak alam nyoe. Nyan mantong kheun. Hana sapeue na kecuali Allah. Hana sapeue na bak alam nyoe kecuali Allah. Trok lah bak bajée, bak bajée lôn sôk nyoe hana faedah sapeue. Kon tutôp droe lôn. Ha, dah hana lôn tôp, ilôn keupeue teuma tôp nyoe, meunyoe hana geutôp Allah, beungéh Allah watée tatôp. Hana peureulée tôp nyoe. Tapi tôp bajée nyoe, nyoe menunjuki bajée nyang lôn sôk ilôn menunjuki kepada wujud Allah. Ha, ka. Oleh nyan, minallah ilallah fillah. Lôn sôk bajée nyoe untuk menunjuki wujud, na wujud Allah, bajée nyoe wujud Allah, droe wujud Allah. Dan lôn sôk bajée nyoe karena geuyue sôk lé Allah. Geupeuwajéb lé Allah. Keupeue geupeuwajéb lé Allah? Ha, keupeue geupeuwajéb lé Allah? Ilallah. Untuk mangat meurupak reda, reda Allah. Jadi, laisa syai' illallah. Minallah, ilallah, fillah. Karena Allah, bak nyang geuyue lé Allah, dan untuk meurumpok reda. Ha, kan keu reda, kan keu Allah dah, keudroe mandum. Untuk meurumpok reda Allah. Ha, ureueng nyan, ureueng nyan, geuh nyan haba keu sabe. Sabab hana meukumat até ngon sapeue. Maka ureueng-ureueng bangai nyoe geupaham treuk. Meunan. Meunoe. Ha, jak laén. Ha. Aka, nyang ubé buet nyang menyeleweng ureueng bangai pih na. Dan ureueng nyang asli pakai untuk menyeleweng, nyan cit. Peue asli pakai menyeleweng? Nyang keu ureueng ahli sihir. Kata-kata aulia ipakai jih keu kata-kata untuk mangat meurumpok matlub sihir. Ha, peureulée jih bék di-eu. Bék di-eu. Doa peurabon. Doa peurabon bék di-eu. Doa keubai bék lheueh watée dimak budé. Ha, bék lheueh watée keunong, watée keunong budé bék lheueh. Ha, watée seutôt bék rumpok, keu tajak di ta-eu. Ha, meukai makrifah treuk droe Allah jih. Ha, jadi makrifah i'tiqad jazam droe Allah. Nyoe Allah, geutanyoe daripada Nur Muhammad. Nur Muhammad geupiep daripada Allah. Nyoe droe Allah. Memang mungkin Allah geupeudeuh droe watée nak poh gob. Maka jazam treuk. Berarti meuka droe Allah, berarti Allah nyang geupeudeuh droe watée poh gob. Ka jeuet keu doa peurabon. Nanti beuna mungkin droe, mungkin Allah gak puluh teutimai gob. Hanu deh. Nyan dia kiban keumpot. Kiban keumpot ni. Kau watèe jak nazar kiban keumpot. Allah tu Muhammad Tampa. Allah tu Muhammad Tampa. Allah tu Muhammad Tampa. Muhammad satu persatu ngon Allah, bak zat Allah meudeh-meudeh pun. Nyan lah YouTube na neupakèk nyan. Jadi dasar nyan jeuet peugah. Meunyoe takheun beuna peureukheun wahdatul wujud dasar pendapat zat. Ha? Nyoe memang. Ha. Dasar pendapat wujud nyan zat, wahdatul wujud, wahdatul zat. Maksud jih, ya. Oh. Meunyoe wujud nyan sifeut, wahdatul wujud maksud bak awaknyan. Jadi kon maksud awaknyan wujud nyan sifeut awaknyan. Awaknyan beusifeut. Zat mandum azab alam nyoe mandum-mandum beusifeut-sifeut, kan na beusifeut. Sifeut-sifeut, zat-zat mandum teusuet deh bak zat Allah. Meusaboh keudeh mandum. Nyan wahdatul wujud. Jadi nyang peureulèe tapeugah, meunyoe Asy'ari beda mantong gobnyan, watèe kheun zat Allah nyang keu wujud kheun nyan. Watèe kheun wajéb bak zat Allah, makna jih wajéb pada wujud Allah. Wajéb pada wujud Allah qidam. Wujud Allah harus qidam, wujud Allah harus baqa. Ya. Maka Asy'ari hana geubileueng sifeut phon. Jadi meunyoe peugah ureueng peugah Asy'ari hana geupeugah hana wujud Allah, salah. Hana geubileueng keu sifeut. Nyan lah. Sudut pandang daripada Maturidi dan Asy'ari dibangun dengan masing-masing. Nyan keu bak peunan, bak peunan, gakui kan? Hanya terjadinya perbedaan, terjadinya perbedaan sehingga pada wujudnya yang satu menyatakan. Sabab Asy'ari hana geuseubut sifeut ha. Sifeut, nyang sifeut nyang geuseubut lé Asy'ari sifeut wujudi. Ha. Maka nyang laén tamong lam amrun tamong i'tibari aju kon sifeut. Kon sifeut hal, sifeut hal hana. Ha, di tatkala kaunullahi qadiran. Nyang keudua keu Maturidi Asy'ari 17 boh sifeut, padum boh sifeut Asy'ari? 13 boh. 12 kan? 12, 13. Nyang peuet boh tu hana. Kaunuhu mutakalliman. Kaunuhu sami'an. Asai kaunuhu, kaunuhu padum boh kaunuhu mandum? Tujoh boh kaunuhu. Berarti tujoh boh kaunuhu, saboh wujud, nyan hana ureueng sifeut. Berarti lapan boh, 12 sifeut Asy'ari. Sabab hana geuteupeue hal nyan. Nyang keu sudut pandang saja. Maka hana geutakek lé ulama, sok kuat, saban-saban. Saban nyan bak boh nan. Bak boh nan. Lagèe ureueng boh nan krem, pu kunang, pu coklat, pu kuneng. Ilong boh nan kuneng muda, ilong boh nan coklat muda. Nah, bara karu nyang dua tu. Boh nan, boh nan, boh nan galak ni kadé. Nyang krem nyan pu coklat, pu kuneng. Kuneng tua. Kan coklat muda. Dua dawa nyan. Dawa, ya warna, warna nyan kita kawin dah, yo. Ka jeuet. Bukan cok je coklat, coklat ni. Cok je coklat muda, padahal lôn cok kuneng tua. Habis urusan. Jadi, ulama tauhid hana geuperdalamkan nan. Keudali soe nyang beutôi. Sabab meudua beutôi. Maksud lôn ya, secara dunia ureueng nyan untuk mendasarkan masing-masing ureueng nyan. Jadi dasar saboh sifat cara menghitungnya. Sabab di ureueng nyang geukira in, nyoe sabab hana geuisbat sifeut hal. Hal itu bukan sifeut lam pandangan gobnyan. Ha, hana geuboh nan sifeut, hal nyan hana geuboh nan sifeut. Maka watèe hana geuboh nan sifeut, hal nyan, ha, hana aju. Cuman hal nafsi nyang keu diri nafsi. Meunyoe hal nyang kauni bunoe, keu diri kauni nyan ju. Berarti watèe kana kudrah, kana kaunil, kaunil kadiran nyan keudroe. Tapi kon nyan kon sifeut. Cit lazim keudroe, asai kana kudrah, kana kaunil kadiran. Dari diri kauni nyang keu sifeut. Ha. Jadi sama dengan asai tana kudrah na kaunil, na kaunil kadiran. Asai kana qiyam, kana kauni kaiman, misal lagèe bak tanyoe. Ha. Hana geubileueng keu sifeut. Meunyoe pada sifat maknawiyah nyan ka sifat subutiyah. Meunyoe wujud, kan sifat nafsiyah. Nafsiyah ataupun diri nafsiyah, nyang keuneuk peugah. Maknawiyah kauniyah. Nyang kauniyah nyan hana geuboh nan sifeut. Di ureueng boh nan sifeut, geukheun sifeut maknawiyah. Di ureueng hana geuboh nan sifeut, diri kauni, diri kauniyah. Sama dengan meunyoe na kudrah kana kadiran. Kaunu kadiran nyan peue noe sifeut, peue kon sifeut. Nyan kheun Asy'ari lôn hai boh nan sifeut nyang kaunu, asai kana kudrah, kana kaunu kadiran, ya kauni, zati kauni kadiran nyang keu kadiran. Kon sifeuet lé. Ha, le that bak bileung nyan. Peue hana kaunu kadiran, cit na. Asai kana kata kudrah, kana kaunu kadiran. Gée putéh kaunu biadhan, kiban hana teuma. Nyan, cit na keudroe nyan. Meunan cit, asai kana zat, kana zat, kana wujud, wujud zat. Keupeue taboh-boh nan sifeuet lom-lom. Nyan, nyan keuh, nyan keuh. Lôn han jeuet. Nyan keuh. Sabab hal nyang iduek bak zat teumasok sifeuet. Nyan, hana peue-peue. Silakan geuboh nan. Ini nyang keu nyoe na pandangan. Jadi, hana khilaf. Hana khilaf yang mendasar. Nyang keu hana khilaf. Sabab khilaf bak boh nan. Lagée hana khilaf mendasar antara warna bunoe peugah. Maka peue neuboh nan coklat di droeneuh muda. Hai lam pandangan lôn nyan brat keu coklat, cuma muda bacut. Lam pandangan lôn, lôn, krim nyan, nyan ka kuneng. Kuneng muda. Kuneng tua ka krim. Meunan keuh umpama. Jadi, le that khilaf antara Maturidi dengan Asy'ari yang oleh Wahabi kira poin khilaf. Padahai hana jiteupeue tujuan khilaf. Lagée khilaf bak masalah sifeuet, sifeuet af'al. Di Maturidi sifeuet af'al kadim. Di Asy'ari sifeuet af'al hadis. Nah, nyoe ka brat that. Sebenarnya hadis ngon kadim, ka brat nyoe hadis ngon kadim. Uma cukup brat beda hadis ngon kadim. Kiban brat beda ngon hadis ngon kadim. Rupanya laén-laén tinjau. Di Asy'ari, sifeuet fi'li itu adalah asal sifeuet kudrah. Asal kudrah. Di Maturidi, sifeuet af'al itu adalah turunan sifeuet kudrah. Kiban turunan sifeuet kudrah? Kudrah geujadi. Berarti Allah Taala na keusanggupan nyang patôt untuk sanggup geujadikan sidroe ureuëng. Patôt keusanggupan geusebut nyan. Turun daripada patôt kudrah Allah Taala, patôt taklok bak sidroe ureuëng, turun di sinan, berarti peujeuet Allah Taala pun patôt geupeujeuet sidroe ureuëng. Jadi keadaan Allah Taala, na bak Allah Taala kekuasaan, nyang kekuasaan nyan patôt untuk geupeubuet saboh-saboh buet, teumasok patôt geupeujeuet ureuëng, patôt geucipta ureuëng kan. Nyoe kaunuhu Allah Taala patôt geucipta ureuëng geukheun taklok suluhi kadim kudrah. Jadi patôt lam azali, ha? Allah Taala patôt lam azali geupeujeuet makhluk. Sanggup lam azali kudrat kuasa Allah Taala geupeujeuet makhluk. Watée sanggup geupeujeuet makhluk, kan na patôt geupeujeuet makhluk berarti. Berarti patôt geupeujeuet teungku nyoe, patôt geupeujeuet. Nyan patôt nyan di Asy'ari patôt geupeujeuet, patôt geubri raseuki, patôt nyoe ka itamong lam suluhi kudrah. Di Maturidi nyan diri nyan sifeuet maséng-maséng sifeuet af'al. Kudrah keupeue teubeda kudrah ngon af'al? Kudrah untuk mempersiapkan, berarti kuasa untuk mempersiapkan sidroe ureuëng untuk geupeujeuet. Nyang patôt geupeujeuet saboh sifeuet nyang laén. Ha, di Maturidi. Patôt geupeujeuet saboh sifeuet nyang laén. Maka keadaan Allah patôt geupeujeuet sinoe, keadaan Allah patôt geubri raseuki geutanyoe. Nyan sifeuet azali. Nyan sifeuet af'al bak Asy'ari, bak Maturidi. Maka meunyoe nyan sifeuet af'al bak Maturidi, bak Asy'ari nyan sifeuet nyan kadim cit. Jadi nyang kheun khalqu bak Asy'ari, watée taklok kudrah bak sidroe ureuëng geupeujeuet keunoe, nyan baru khalqu. Nyan meunyoe bak Maturidi kheun taklok tanjizi hadis sifeuet af'al. Di Asy'ari nyan sifeuet apa? Nyan sifeuet af'al. Taklok tanjizi hadis kudrah. Jadi kedua-duanya taklok tanjizi hadis. Peujeuet bil fi'li, watée geupeujeuet dari na kepada hana, nyan taklok tanjizi hadis. Nyan hadis. Nyang keujeuet peujeuet Allah Taala mandum hadis. Hana geupeujeuet, surah geupeujeuet lé Allah Taala kadim nyan salah. Kiban geupeujeuet kadim? Geupeujeuet lam azali, hana geupeujeuet lam azali. Patôt geupeujeuet lam azali. Geupeujeuet, nyang kheun geupeujeuet dari hana kepada hana, nyoe taklok tanjizi hadis. Teuma seupôt hadis. Tak seupôt taklok. Taklok kudrah meunyoe bak Asy'ari, taklok sifeuet af'al meunyoe bak Maturidi. Maka peujeuet dari hana keu na, ittifaq ureuëng nyan hadis. Teuma geuboh nan, nyoe sifeuet af'al kheun Asy'ari. Nyoe taklok sifeuet af'al kheun Maturidi. Ya. Ka empat beda sangat. Nyoe brat-brat that, brat beutôi lom. Jadi laén tabonan, laén teubiet surah. Jadi kedua-dua sepakat pada hadis peujeuet dari hana keu hana, teuma beda bak bonan, Asy'ari geuboh nyan takluk tanjih hadis kudrah, di Maturidi nyan geupeunan sifeut af'al. Di Asy'ari geupeunan sifeut af'al adalah turunan daripada takluk kudrah. Ha. Takluk kudrah bak peujeuet rezeki, kudrah patut, takluk patut takluk kudrah, sulhi kadim kudrah bak bri rezeki, sulhi kadim kudrah bak, ha, jadi, nyan mandum-mandum adalah kon sifeut af'al. Ha. Patut geupeujeuet, patut geubri rezeki, patut geupeumaté, patut geupeuudeb, patut geubangkét, patut geupeulom, ha, geuhisab kan. Nyang patut-patut nyan adalah mandum sifeut takluk sulhi kadim kudrah. Di nanggroe nyoe patut-patut nyan adalah nyan sifeut af'al Allah dalam azali. Ya. Jadi na beda macam. Ya. Abu, apakah sepakat? Sepakat. Sabab ureuëng nyoe laén-laén. Kon geumupakat. Nyang geumupakat untuk jak peugah bak ureuëng mangat-mangat até ureuëng jeuet tamupakat. Nyoe meuklai-meuklai keudroe. Asy'ari meuklai sidroe keudeh, Maturidi meuklai keudroe keudeh, geuijtihad keudroe geuh, ha, geupike keudroe geuh, geucok dalil keudroe, geupahami keudroe geuh. Teuma cara memahami ureuëng nyan hana salah, mandum beutôi. Teuma bak boh na ureuëng nyan nyang beda. Nyang penting ilée sepakat bak hakikat. Nyang penting nyoe sepakat bak hakikat. Nyang bék peurokheun. Nyang bék beda bak hakikat. Geupeujeuet dari hana keu na nyoe, peue hadeh, peue kadim. Nyan sepakat hadeh. Ha. Teuma bak boh na nyan, nyan kon saboh hal. Ha, nyan kheun sifeut af'al, kon sifeut af'al, takluk sifeut af'al. Nyan adalah hana memberi bekas kepada iktikad. Nyang penting nyang iktikad tanyoe. Ha. Óh lheueh nyan, sanggob Allah Taala dalam azali. Ha, sanggob Allah Taala azali. Peue geupeunan nyan kudrah, na geupeunan peue? Na geupeunan nyan sifeut af'al peue hana? Meunyoe kheun Asy'ari, nyan hana geupeunan sifeut af'al, sabab ka geupeunan bak kudrah keudeh. Meunyoe kheun Maturidi geupeunan. Ha, boh na mantong. Nyang namun nyan teutap peue kheun kadim. Ha, sanggob geupeujeuet, sanggob geubri rezeki, nyoe teutap ka kadim. Nyan nyang penting. Sabab meunyoe takira khilaf lagée masalah furu', hana mungkin tanyoe sepakat. Sabab nyang hana bi sepakat nyan ulée geutanyoe Allah cit. Imam Syafi'i mantong sidroe geuh watée di Mesir laén, watée di Irak laén, ka deuh ilah nyang laén, ka deuh dalil nyang laén. Jadi nyan kan dari dalil, mandum-mandum dari dalil. Cuma tarjih ureuëng dudoe kalon mantong. Soe nyang beutôi, soe nyang salah. Ha. Maka oleh para ulama-ulama saleh salaf nyang ka geucok keputusan, Asy'ari dan Maturidi itu dua orang ahli tauhid yang sepakat keduanya pada dasar iktikad. Pada dasar iktikad, walaupun khilaf pada penamaan ataupun pada furu'nya. Ya. Maka Ahlussunnah Asy'ari wa Tirmizi. Nyang sepakat nyan sebenarnya droe. Ulama laén sepakat cit, lagée nyan cit. Cuman keupeue kheun Asy'ari ngon Tirmizi? Meunoe keujadian. Watée sebelum ureuëng nyoe dua, nyan mata nyan masa-masa istilah jih, masa lahé bid'ah. Lahé bid'ah teuntang iktikad. Na Mu'tazilah, na Syiah, na macam-macam dum teuntang iktikad inan. Teumasuk Asy'ari nyan ureuëng Mu'tazilah keu that na. Tapi watée neubi peutunyok lé Allah, nyan nyang lawan Mu'tazilah. Lawan Mu'tazilah paléng rayeuk. Meunyoe Musyabbihah ngon Mujassimah ubit niet golongan. Mu'tazilah teuga that akai, teuga that awaknyan. Ha, bai pakèk ngon akai, ureuëng ngon akai mandum nyan. Meunyoe Musyabbihah, hapit awé awaknyan. Ha. Jadi, inilah geusatu lé Asy'ari dan Maturidi kembali kepada i'tikad Ahlussunnah semasa sahabat. Maka geusinat Ahlussunnah keunan. Atau mata mazhab Syafi'i kan Ahlussunnah. Nak karu lah mazhab Syafi'i BBO sagai Mu'tazilah. Geureuhem Syafi'i ka gadoh. Ha, Qadariyah, geureuhem, tiga geureuhem Syafi'i ka gadoh. Gaji apa ilmu kalam. Hai, ya, ba ilmu kalam, ilmu dalil mana ji. Pu ilmu kalam. Nyan Imam Syafi'i maka geupeusép ilmu kalam, ilmu kalam Syafi'i, ilmu kalam Mu'tazilah. Yang dan dasar akal falsafah ibu. Nyan nyang geudeuek lé Syafi'i, Ghazali awai tu. Jadi, ibarat awak jinoe, Syafi'i geupeusép ilmu kalam ka, Ghazali geupeusép ilmu kalam. Ilmu kalam nyang geupeugah lé Nawawi untuk rat ilmu kalam awak nyan, untuk tulak nyan. Jadi, masa Syafi'i geureuhem. Masa geureuhem kheun. Hana geupeugah kaedah untuk tulak. Masa Asy'ari geupeugah kaedah untuk tulak, maka kembali ke Ahlussunnah masa Asy'ari. Masa Syafi'i penting that fikah. Maka fikah pada geureuhem masa nyan salah nyang buet gob dum. Maka geupeusapah hadis. Nyang itikeuet lantaran ubeut-ubeut that bid'ah, bid'ah ka laén, masa Syafi'i ka na bid'ah. Ka na bid'ah Mu'tazilah ya je. Pi gohlom menjalar. Di antara Imam Maturidi dengan Asy'ari kan, saboh masa. Meusigoe. Meusigoe, laén-laén mazhab nyan. Imam Asy'ari mazhab Imam Syafi'i. Maturidi mazhab Maliki, ya. Ada Hanafi dua tu. Hanafi. Ha, Hanafi. Wa yanfaridul azali fil ahwal ka kaunillahi ta'ala qadiran. Dan infirad lah sifat azali bak sifat hal lagèe kadar Allah qadiran dan pendapat nyang na qadir. Yaitu pendapat Maturidi. Fa inna kaunillahi ta'ala qadiran yuqalu la azali. Kaunu Allah Ta'ala qadiran nyang geupeunan azali. Jadi ini pendapat dah na geupeunan kadim. Karena barang telah kita ketahui kadim hanjeuet han beuna wujud. Sedangkan kaunu qadiran hana ék bak tingkat wujud. Karena nyan hal. Ha, hal adalah hana sehingga hanjeuet takheun makdum, tetapi hana wujud sehingga troh ék bak wujud. Wallahu a'lam bishawab.